m'amuse trop souvent, pleurant sur la patrie. Ces larmes mêlent à des mots qu'on doit bannir. Il entre dans la haine un peu de barbarie. Et le cœur d'un chrétien n'est pas fait pour renier. Plutôt que fulminer en nos vers et nos proses, l'anathème brutal du haut de notre orgueil, laissons plus simplement, laissons parler aux choses, leur langage muet de douleur et de deuil. Parler, seul des aïeux, fumant sous les ruines, pierre de nos hôtels, pierre de nos foyers, où le fer n'épargna, plongé jusqu'aux racines, ni la cendre des morts, ni l'ombre des noyés. Temple d'où la justice outragée proscrite, asile du savoir et rempart de nos droits, mutilé glorieux dont la croix rouge abrite, la plaie encore saignante au palais de nos rois. Montrer à l'univers la blessure héroïque qu'au flanc de ses soldats, au mur de ses cités, porte comme un blason le peuple de Belgique, jaloux de son honneur et de ses libertés. Moi, que tous ces martyrs, sans verbe imprécatoire, que tous nos ossements, parlant en temps et lieu, versent leur témoignage au dossier de l'histoire. Et laissons prononcer le jugement de Dieu.